O whalawham whatala whatu sa moale atu nupele ia o le se whapoponga fo le tātou programe o le whawhinaunga o Aotalvau i le nei a whiawhi. Ia, ma le a whiawhi nei o le talangu muli leo pe o le tātou tamasanga o quarter finals. Ia, lea o le a watapena mai ai le Aotalvau le whakasama i lalmanu. Ia whapea ma le Aotalvau le whakasama i masina i whangaloa. Ia, e whawhino e foi, whatala whatu i sunga i whamsino. Ia, ilo i tūtonga vare le sunga le pule o le tātou e whakasa TV, le sunga le e pule. Ia milonga tonu ia o le sunga le rifa iaonga, le sunga ia mulpola, mo se tua foe, ia whapea le sui o le tātou official commission whainga pālota, ia le tamaitai a whaftai whaole tane pao. Ia o tātou whamsino na holo whatau tai le tātou whawhinaunga, i le nei a whiawhi. Ia o lau tū o le tātou whawhinaunga le nei a whiawhi whapea. O se mea le leile por kiki. O se mea le leile por kiki. Ia, lea o le awhinau mai le Aotalvau o le whakasama i lalmanu la tū te langolangoina le tātou au tū. Ia, e whinau mai foi le Aotalvau le whakasama i masina. Ia, la tū te le pe la tū te e foi le tātou au tū. Ia, e le nganga mat whaalo lava. Ia, e tū ina tuai le avanoa. I le taitai o le Aotalvau mai le e whakasama lalmanu. Ia, mula amataina fo i o tātou whawhinaunga le nei whiawhi i lana forsanga ia wapea fo i mamanatu ia la tu te langolango i na il tātou whawhinaunga i le nei whiawhi. Ia, mula whāro lap. Pasara fatu le fonga le prokarame. Pasara fatu fo i atu asio ngai whamsino. Pasara fatu fo i la utarbo maro se mai masina. O la utarbo le ni me lalo manu. O lo uingoa o pana tawa le matosilo no lua le sunga a sartai mal matosilo toro tamatai a lama Filippo. O se mere leile por kiki. E hao ina manino le amata upu. E hao fo ina tato malam lama. Po le hana ubingo upu por kiki. O le hana ubingo upu por kiki. O palato. Marisoto. O tanga tata mamai, ma le tata oa e tono le maro e leni. O la to wha manino, ma la ua to wha whatama, ma la ua ta tonunga, i le whawinanga lupa porkiki, porkita, i le wha e leni. E whapea, o pu whai o lau mua, o se lau purenga o manatu, e taita i haine lau mua. Po o, le rufirufina o manatu, e lima taita ina aise atunu. E te le vaenga e a fie tono por kiki o se atunu. O lo pomoni, e a fie o mai vaenga o lo olanga. E le whaasenanga o por kiki, pe atara no se por kiki tono se atunu. E a fua mai ainga. No, e kalesia, kapani, whala tonga tuma oti. Matanga ruenga le malo, mai si me whapena. Atara no lolo le por kiki, o lo na winga. Ua noa e se whatau tainga o te malo mo no whai, te ino e kalesia. Pūlenga o whalaputonga, ma asosi SS. Awa o tono neli o SS, e tōwhia i tai. Tai whale malo, whale kalesia, tai whalaputonga, ma asosi SS. O ne te tai, awe e se whatutonga te e kalesia. Atunu whalaputonga, ma asosi SS. La sote mo mua. Fai unga tala whengai ma whetawi i lea taimi. Ma le soifua manuia, soifua kristiano, saunga lemu, malu pipuia, malaman iyo tangata uma. Lua, fai unga sao malami tonu, e tu sama tu la fono le malo. Fai unga whaavae, ai mese la mio tonu, i le sila whanga le ri. Lono tolu. Fai unga, ma fai fifiringa, ma fai unga, e manuia, ma ora le tangata uma. Fai unga, e le fai tu au, ma le fa ala tua. Fai unga tangia ma ele soi fuora o le whaoro Yesu Keriso. O lo winga, na o mea saorava, e leini me se, me le lei, e leini me leanga, mea moni, e leini me te pelo. E muri tai ala fua, o le tūra whono ma whainga whawai, e le aini wha ala tua, e tu tūsa tangata uma, e le aise whai tu au,
e amana ia le mativa lima vai se ale na ole marulunga tofinga ma tele tamawainga sa ili malo mo le manuia la tela tangata ale na o se vainga la sisi lona fitu se le se fai le meto no ma fai una fengata ai tu di ma sai le manuia la tela tangata manatu lona dua o tai fa por kiki o le va awina mai le tua e va awina fa ngai ne le tua o na tai fa por kiki e tere la to fa mai voi o te le fia ni meta por kiki le anga par palama e idea ma e te meta wow e ma tu se le na mau o le por kiki e a fia o mai tanga uma o e ma lo anga e to tofio to tai e ala le palota na fai ti finga e pe o le palota do tasi o lo le palota e tu la fo ai lo sautawa e fili se tastenga va e tau avea lo leo e po fai al malo o e tu la fo i la vanoa e mo dia yo manonga a wale manu ya duma ma fa o winna so se ola so se vai ngola e matuale le por kiki ma tau o so tanga tanu o Samoa o la anga tonu a matso mau e langolanguina anga sai po fai fa tau tenga le malo ma le tunu soi fua Maro, pana lo uso ya keriso. Ana ia le amataino tato fafinanga ni nei afiafi. Ya, auto manatu foi ele foi tu mamaina ele sunga ya tu pafanfana. Ia o tai o le auto vau mai masina. Ia la tu leva no. Ia mo se manatu foi. Ia te ele tato fafinanga nei afiafi. Ai le foi ase manatu le tai o nei tu. I mua no so atu ile le uso lea na ta uai e fa pea e fai au moni ton sao ma mea fa maon a la tatou sila il malo te mine i lenga i lei fe me ya i le tunu le mautonu ai sea o nei ai mea lilo lan lafi tua o mea parpala o lai ai whainga se tua o whainga wha porkiki. O lai manui ai e doar porkiki. Ai whale tonu ngā tātou rei i le mamlama e porkiki. Pei o tau. O le ata auto lua i lau sunga taitai. I le nganga o le whatarofa ma le whamaro. I le nganga o le nei aso ma le whamoe. Ai wa matua wi ngā fasiliu o whai mai e lau tū, o whapea mai. O se mea le nei le porkiki. O se mea le nei porkiki. Talu ai e whaoringa mai i lau tū. O roa fia tau, ma whai loa mai. E leo se mea le nei porkiki. Aua matua tili ai lava te e o le nei au waa. Ma lau talvou nei e masina i whangaloa. O lau talvou nei e masina i whangaloa. O au o tupua whanawhana o le su taitai. O te maitai a tau pisi sui na lua. Ia mare uso ia centenawi sui don tolu. E tolu ne fesili mātou te fia tali ina. E whaavai ai le mātou te e lau tū. Mua mua. O le al porkiki. Lua. Whamoe moe o porkiki. Tolu. O le o le porkiki. Ma o le au tautala loa i manatu mua. O le whau inganga ua maasani ai tātou atunuu. O le porkiki, o le polo i kiki. O lono winga, e fōlinga o se tāronga le mea. Ma e a fua mai upu whai o malo. Whātaitainga. A whātau, e whamatala e tangata tau vā o sui tau vā i pāroka. O tamata alo ia o le tāronga. O le tangata lama le lei le kiki ina o lana polo. Tangata nai malo. E tō tele polo fesa i laulangi. Ua la tau whamatala ina le uwinga o le polkiki. O le upu polkiki. Tātia ia lave le upu. Le au stisto ma le ngana e lengi.
Ai fia tuli la le winga ma le whaongaina. Whai mai heo Laswell o Amerika. O le polokiki, o le sa ilia leo le tadi. Who did what, when and how. O aia maua ina le manuia, pe a whaasoa. O le ale taimi, ai whape whea fo i on whaasoa. A o le whaupunga ua maasani ai, ua avea ma ngā tonu o le winga moni o le upu, polokiki, malona whamoi moi. Au ngā o le polokiki, o le au wala tusa lea, e taita ina ai malo, e pūlea ai, bāti na e ai. Ua le ai lama se senga, o le winga o le polokiki, ma le whaitau fo le tuspa ia, e tino ia e sau, ai leo ia Iakopu. E fōlinga e tutusa, ai muriae, ua au tū le se senga. E whaoa, ma whao matia, whaftai mo lau noa. Mara waftai, tupua whanwhana, ia, mori whamanino fo la tau, manatu, ele te ele tatu manatu o tu, ia, tu natu lava noa i ele sunga whaftai, e tu sai foi male, lango ino le tatu o tu nei a fiafi. Whaftai lava mo lava noa, ele wha alia sau manatu, mua lava na o wha pa ia te kouti wha pia tu le suilea mai masina. Peo nei sau noa o porkiki o se me leanga, o porkiki, ai o lai oi, o laia. Ai sea, manatu ron tolu, ai sea ai lele ele porkiki. E peo na o whailo atu e a fia vaianga o mor soifuanga le lei o tangata. O nol whafoenga le lei o porkiki to tonu si o tātou atu. Mua, o pufai o le maa lopo o le porkiki. E a fua mai o na whaia ni tūla pono e lima taitai ngai le whainga wa o onga, le lei a wale manui o alo mawhana. Mo tupulanga lalu vau o le atunu. O le atou fo ia o taita. O le atu tū mai i lumana. E taita ina le atunu. O tau tua e ala iso o se whaiva. O le lei o le e o le porkiki tonu so tātou atunu. O mafua iona tele. Mafua iona le lei. Ma wha solo ina matua atu mati e. Le wha atau tenga ma le wha anga solonga au nanga wha soifua maloloi. I tutono taita. O le atunu. Lua, o le lei whale mai maua si tia le au nanga wha soifua maloloina. O fuafuanga man tūla whona wha tatia. E lima taita inga ai le whainga wha tautenga. E au nanga. Wha soifua maloloina. Na ia manui e tanga tānu umausi o tātou atunu. Tolu, o le lei tupe maua i wha atu anga ma whainga whai. O no ni fuafuanga man taiala. O no ni fuafuanga. Man tūla whona wha tatia mai le malu. Ma lango e nuu, ma wha la potupotonga. Wha, o le lei au ala maua whaingo fiefi malanga inga mo tanga tānu. O na sa le lei o na fuafua. Ma whaatino tūlafon. Whaatatia whapea tai ala i lato. O loo taitai ina le malu. Ma whaia upu whaia le malu. Lima, ua si itia le tamau a inga maua le lei lea tina ingo a inga. Nuu, male atunu. O na oni fuafuanga man tai ala. Sa whata oto i lato o lo tono upu whaia le malu. Ono, o loo na fo le lei. O lo no fole lei ma maua le file mutu tonu atunu ono le lei o pufai o le malu. Wha pēna tūla fono o lo whaatino le matanga luenga o leu. Fitu, o lo no fole lei a inga ma nuu ma tausi o lato tofi e pe o whanua masuafa. Ono le lei o tūla fono. Sa whausia e lima taita inga i le whainga ma le whainga. O whamasinonga tonu marisa. E au noa man mai maua i o soifua le atunu. Balu, o manu yo tātou mutua tausi I mea alofa tau tupe po oni pension. O lo mwhaiona maua I masina umo. Ono oni fuafuanga. Na soa lau pule I lātou o lo I tutono upu whaia le atunu. Iwa, ua maua wano whainga luenga sa ili atu I whafo atu sāboa. E toa tele o tangata anu o si o tātou atunu. O manu ia mai e o lātou a inga, nuu e kalesia. Male atunu. Se fulu. Ua maua wano whainga luenga o li telo e kalesia a wina toi o lātou tangata alotu. E whainga luenga whawai tei me sa ilien se eleni a wale whausia ino manu maru tapua. Pōni hō, po le a lava so se whamoe moe o le e kalesia. Ua mafua na maua neia wanoa, o no ni fuafuanga mantai ala. A whama ite I lātou o lo I tutono upu whaia le atunu. Manatu lo na wha, le leili whali, ai sili le lei o le anu whali. O mta upo malo. Nuu mafio ang.
e ka le sia fa apea ai e fa fo i mai fa por kiki a wa fo ia no no ai ma fela no no fina ngalo tangata o lo o yai o manatu e taulo o mai tau unga le lei tau unga e le manuia ina o se tuatas ai mo tangata uma mo so se fa la putonga so se malu o e ka le sia o afio anga maainga e ia i lava to finga e faia e to fia ni se ave ma tai o la tune ala tau la mua il sa ili malu sa ili manuia a watanga ta uma e sa ili na ia fausia le fal ia mautu ia fausia ni ala fu e lima tai inga i fatino ma fa mon yanga va uma ye tanga ta uma amai nga luele le loto i fal ta pena loto manga nga tanga ta uma na ia mawale filemu male nga lue fatas so i fu o ia mai ya marawatai ia o la none tu na tu ya pisi ia o le sui lo luole o le au talvo le fakasama i masina Manatu e lua, wha moe moe o le polokiki. Wha moe moe o le polokiki. O le wha moe moe au tua whainga polokiki tuno whainga malo wha Timokarasi o iai ma Samoa. O le mawhaile o na taitaina, pule a ina, mātina ina se atunu ina ia whaia tunu ma. Ina ia whaia tunu manuia. E o la saulotu ka tangata, mawa no tu sei whamanianga. Peitai o le wha moe moe o le polokiki. Olo ai lilo mai te tonu le pule mal malo si fa fita fa tainga sava tau sa mo yana sa ilinga malu yaso o mavai peitai na o mai lole tala le sa mo ona safia ese le o le na vai vainga awa ngale tala le wa fai mala fu etasi e sa ilia manuia mo sangata le lava nga solo mai le tatso fo launga e anga i mai ma wa fa vai ma fa tu ai lo tatso malo e fa pena e se tatso te enga ina ua tu taula va matanga fa upenga ina i Samoa o ofi mai le polokiki ina ua tam fai si amani mani sile lalo Britania e tai tatso i fainga fa polokiki e tatso te le masani ai le pulele na ia si amani mani sila le sa solo te i tai mo le maua Samoa ina ia tatso u mia lava tatso ia vea lava tatso tanga te Samoa tatso te ina la le tato whainga malo lea ua tato iai nei ua te ia lava Samoa na lava tangata peitai ua te whainga whapolokiki mai fafo e le o tu maa wha Samoa o whainga whapolokiki e iei o na whainga whaavae te ia laina ai ma o le upumoni e ui o le manu lauti o le polokiki o le maua e tangata o le manu ia ia manu tusa peitai e iei foi o na whainga whaavae lima te ina inga luenga o se malo o le lava lena o le pule ma le paua o le whaonga ina lava lena e le maalosi fita e whatsautaia ma whamalosi ina ia mawhai o na ngai oi mga lue ina le atinai o le ala lena o le iei o le whamasinonga e whamasino ina le sausia ina e tangata o tula a whono leo lo o ngafa ma le matanga luenga o leo o le maalosi ma le paua whamatai e ngata lava i tono nu uma inga a o le maalosi ma le paua whapolokiki e mawhai o no o atu isi atu nu lua avano tsusa o i tonu lava famo e mo le o polokiki au i tonu lo na vai vainga o le ale mfai ona au sia el celo fainga malo ona o le mfai ona fa so tsusa le manuia ma avano tsusa mo tanga uma e tsusa i mfama mo ngol fa so ina tsusa le manuia lo langi o tunu pizza silio na mo lunga le tsusa ona fa so o america i saute manisi o kontinental africa o tunu ia o tele ina pule ina tangata maumbea le faso ina manuia mavanoa e falo lo le au lima vai e mafai ona fapea o lo fia foi Samoa a foi fa maumonga ele mfai ona mo tangata uma manuia mavano tsusa le tangia ele fuena ol tosful valu le tsusa ol faso a measure of equality and inequality ua manino ua na se vaenga o tangata o lo maua ia manuia ma no tsusa poi la tau au sial pasene ma o lunga o te mau a inga i la tinu o lona winga na o la tau to i titi fo ia o lo siliona fatau a ina o la tau leo ili faso a ina o manuia ma wa no tsusa i Samoa o la tau ia o lo tali fasili who gets what when and how
ua fa'alinga mai o le polokiki ai ai lona uiga leaga matanga o le fa'aitu au o le fa'amoemoe o le polokiki e leaga tele aua e tamao aiga i lava le aumaumea ae o le fa'alōlō lava le tagata mativa ma le lē taualoa fafetai aro fafetai topisi ia le avanoa e tuatu e alama o le suino tolu o le autalvau le fakasa mai le alemani ia mo sona manatu i le tatou fa'afinauga lenei afiafi Naftai lava mo le avanoa. Matua manatu lona 5. Ua wala awina I tātou wale atua. Tātou te filo ma afia I tono whainga whapurukiki. O tau wale malamalama. O le larulangi o tau. O tātou umalo iaia tātou matawhai o I le wha malamalama ino larulangi. E ala le tā leni, tō mai, angava. Ua whātamau ai ngai tātou wale atua. O le afia I whainga whapurukiki. O laua mana ia leo laua ia tau, wha tangata moni o Samoa. Mua, e ala le lau palota mo suianga wa ai whainga palota. E le whatau ina I tupe mea ai palota wale manui o laua tunu. Lua, wha ilo I o tai ala I wha talatala noanga, tustusinga, TV, maala leo, mau manatu whalia, ma mea whisitia, e maise, ma enga mana o mia. E tā ua lau leo, e tā ua fo I lau sao. Tolu. O e tātou tautua, tangata au auna, o le matawhai o le nā tangata kerisiano, o le au auna matautua, iso se mea te silafia e te au ngā ai. Wha, ia te talo matuina atu o tātou tai luma o le atua, tai ingo le anganga pa ia whaia mea umamale tonu, whaia male alofa, whaia male potu. Manatu lona ono, e a fia vaenga umalo o langa I polkiki, o le maloe whaiam pasia tu la fono, a wale manuia lau tele o tangata. E a fia ai la fonga, vaenga o onga, soifua maloloina, whanua masuafa. Ma soa se me tawana whatu la fonoina, a wale manu lau tio tangata lau tele. O loe le pale mene le malo sianga whaiam pasia ai tu la fono. E pui ai soa se vaenga, o lo tātou o langa. E le te tawana tātou whapea mai, e tātou te le fia I whainga whapurukiki. E tā ua porukiki, ele lei, ai a vale tu 5 le tofi, o na whamaunia leo le mau, maputi ngā le pule, e sa wā. Manatu lona fitu, o le nunumi, ma le lema tinoa, e mafua o na ua le ai se porukiki. O le ase wa ainga pe a le ai se porukiki, o se ata whaitaita ina ia whaingofia o na malamalama. O se malo wa le ai ni tai, le ai se whalefono, le ai se kapeneta. O lona winga, o le awhewhe wai solo tangata anu o Samoa, e le ilopo o ai a whaalongo iai. E ui e ono maupopo mata apu tono nuu. A e tele le whasilingi al filemu, ma le ngalu lue whaatasi o ni nuu se tele. Ai se a. A wafo e mumusu, tai o isi nuu, pea whaatono atu e se tai o le isi nuu. O le taunu unga, o tau ama whewaiwai inga le wao nuu, wao I tu malo, lea sa tele yaso ana mua. E tā ua le wao tua maasanga ma a ana. Wao a tua ma le wao whonuti, sa iai fwai tau le wao tupu tono I tu malo, e peo le tau le paenga uo, I le wao tu ia ana se ngate, ma tu ia ana. Manatu lo na walu, manuia I le tutu whaatasi. O le whawinga ina o le upu polokiki, e nisi atusi whawinga upu, o loo whapea mai, the ability to influence others. Po le anga waa, e whapula ina aise mata upu, ina ia ngā wai mai ai ma whauwhaunga, ma loto isi. O le tutu whaatasi e malosi. E pei o le tala ia na whanua, ina wasa ili malo I ai leo mwenga, sa whapea ai le toa. O le tutu whaatasi e malosi. Ai tuatasi, e vai. O fōlinga I o le porokiki, e mafua ai o na whapea, o le porokiki, e le lei. A wai whina le taitaina I au mai uma nganga mamanatu. O ni tangata si toa tele, ina ia tutu whaatasi, e malosi, ma maua ai le tapenanga, mo le manuia lau tele o tangata uma. Le ala leo le whai mai o le maua se tasi o taitai, I longa le malo Amerika, I aso wama vai, united we stand, divided we fall. Al fetalainga foi a Yesu, ma tai os fululua fai pe luas fulima, o malo uma mo fe vai ai, e faa umatia ia.
O a ai uma foi po a inga e fe vai ai e le tu mawia. O fōlinga na polkiki e a lai ona mātou whai atu e le lei. Ma e mātou te mātou alangolango ina mālosi o le polokiki e le lei. Uso a talavau mai masina e le lei le polokiki pe a e ta alo le polo. A e ta alo le tinu ona le anga lea malo whaala la whaftai. Hara waftai lama. Ia, ora mnone tua tia centenari. Ia, mai lau talavau masina. Ia, mo sona i voi manatu. Tu sai martato o tu nei a fiafi. Manatu lon tol. O le lei o le polo kiki. Usoe e le anga al polo kiki. Mua. Fa nga sero na fa mo lei. Good purpose. Sa ili ai tulanga. Ranking position. Ele mafaufonga e ta o le rent seeking theory. Faso so em ta upu tau le whainga malo. I fina wai si taitonu. O le nau o le sui tau vao se tu malo. Po le malo ina ia whaia po kalame mga luenga. Ina ia maua mai e tangata pāluta. E le mo se manui o tangata. O lona winga. Ua whamoa mua le maua o tangata pāluta. E misi atoa mo se manuia moni o tangata lau teli. O na whōlinga mai leo. Ua Finau ina le manuia o le sui tau wā. E leo se manuia o tangata lau teli. Tau tala mar whaalo alo. O le ofi mai o pisinisi a saina. Ina ia whatupula ia pisinisi. E le ngata o le a tele tau wanga ina i mwhai ona pa ua tau o le olo. Maua ainga luenga a isi tangata Samoa. E lilo ai. O lo te tape lava e Samoa na pisinisi. Titina ai ma soifua tau atiae o na i o tātou tangata. Sa fai pisinisi la iti. O lei ungo. Maua tupe a saina. Toi lafo i saina. A tiri manuia i lava la tunu o saina. Ai whalo lo ai. Tangata Samoa. O le polokiki. Fausia so tanga whau whawa malo ina ia nga vai. I soani tu ina mai ia malo malos. O lei ungo. E lei whananau. E lei whananau me tupulanga la tongi le whatupula ia o ai tālafu. Lea e whapea. E lea whaina o ai tālafu mo lalo tulut. E le anga al polkiki. Le anga umia e toa tasi po se vaenga o ni tangata le pawa. Ma o atuai na iu i le whaumatia ma le whasiotia o se tangata. Whataita inga. O tangata vale ina o se tasi o minister alo tātou atunu i le vaitau o le iwa se fu. Na iu ina wa ariae ni whainga lea mi o tonu i whatinonga o ngaluenga le malo. Paulea, o le tari ni tātou maua mai, o le whasioti. O moni upo tus, e tino ia e sau, ai leo ia Jacob, whaftai. Hello, whaftai centenary. Ia, e wala wina mal whaaralo le taitai ia le au talvau le whakasai le man pana. Ia, o loa no mulmuli, e whamautuina le tau langolango. Ia, male au te lenga o le tau whina. Manatu le nawa matu o atini langona mani manatu. Sa fa waile fino ina o le autu o se melele por kiki. O le tatonunga la walunga o le salvo melal manu. O le ainga o le tulango o yelo taso so fonga tonu ainga no e kalesia fala patonga mo lo tatu watu no. Ua mafua o na tau no e sa unga le lei. Ono fofanga fatatia matula fono. Sa fatatia i lato i tu tono opo faise atu no. A wale manuia lau te lo tangata no. E ano a e pio na whairo atu i vaingo le tuifanga. E a fia i tonu opo whaia malo.
Po ole le leo le polokiki le tunu. E tumu le tuspaia I talo ta o maro I runga. Sa fala uina e paanga ine le tua. Mo se sa fata se le vai. Muri ani. Ia ta ia le nu e kupito. O le tua am ese mai e kupito. Tala ia Josefa. Le stanga la ngai no uso. Ai muri ani. A vea ma se tasio po tui tono malo e kupito. O le lima tamatau forao. Se le tupo tavita. Le sa mana ma tuina nau. Na lai o na fasiosi le tana le fine. Na momo o iai. Ina o sala mo matangi o I mo le tua. Na avea le matupu longo Israelu. Ua wala awina e avea ma tai whapor kiki. O se mele lei. Ma e tā ua le awale o la manuia. Saunga le mua tangata anu. Atunu o idoi o tātou lima. Limo ni tai le lei. E ola mata tau I le tua. Pe on tu sia se tasio whase ngaina. Reverend Ara Isaakovic I tupai. Ia se tema la surusu matasi. Lu orua tasi le Samoa Klopo News. O le ekalesia ma le porokiki. O ngā ruenga tā lai atoa le ekalesia. Ma le whaolatanga Yesu. O ngā ruenga whaaporokiki na. O lono winga. Ele lei porokiki. Soifua mai manuia. Awa taipana. Ya, mo le fonsa fo I matango fia ia. Ina tu lava no de sunga te tai. Sunga tupua fanfana. Ia, mo le tā whainga o lato whawhenaua. Ia mo le whamautuina fo o lato whinau nea fiafi. Ma rola no manu. Ngā lana tau lango I porkiki. Ona tau te le malama I porkiki. Toa fionga I whamasino. E maise le uso tau vā mai no manu. O se mele lei porkiki. Ma tau te matua te ena. E leo se mele lei. Le anga e maalosi le pēa le tangata. Ai vai e pēa le tangata vai. Le anga ua le ai lama se senga. Ma le au falsai o foi lea e fai tau tu la fonu. E tau tala I le alofa. Ai pelo. Le ana whaatusa I Yesu. Whaatusa I tunga mau. E sina mai whafo. Au tonu e tumu iwi manongi leanga. Ua ta tau ana matua wha malosia whainga. Na taitaina ai Samoa. Maona tangata. Sa mau ai le whero tai. Mai whetau sia. Sa whaasoa ai le tasi le isi. Le soifuanga le nā olo au I le tala le lei. I le alofa whale tua. O ala nā na whau ai Samoa. Ai le whau ina I polkiki. Le anga a tātou whau ina I polkiki. O la tātou whemisa ai. Ma tātou whitaua. O le nāso mātou vaivainga. Malu whamasino. Ma nei au fia. So mātou vaivainga ma se ngana ua vale. Whamāngalu. Au talo lau talvau a māsina. Ia utul vai māsu leu penga. Ia maua pēle. Manatu. Taitaina ai le whamoimoi. Manuia le whinaunga langa talvau. Ma le kāresia. Soifua mai manuia. Mori le nganga whaftai tele. Ia au talavou sa whengai mo le whawhinaunga le ne fiafi. Ia pia ne ila au talavou le whakasama I lana manu. Ia pia fwoi le au talavou ma le whakasama sina. Ia na wanoa neo la tuinatu I li lau a whamsino. Ia tau sunga ia nif so son fwoi. Ia au al tātou whawhinaunga I le anga ingai luma. Ia malau whārau lap. Whaftai au talavou e lua. E sele mana yo manatu ma fina ngalo faalia a o lau presentinga na fa le tonu ma na yo manatu ai ele o le tele le presentation le tele na fai tau o le mele vai tuai e matua ma ati mele amatanga lua lo pal kalafa pe fo lo vai le kalafi o le economics it's all going concern alfa pe nga recession a ko drop na na e o le nga tono lo presentation le na tusi to e pa uma la lo e fai tau lo ilungole fa mo le mole afa pe you one of those
out talavo more le semi-finals. We don't want to see that. And we can't afford e toi avatu ni me whape whaitau I le tātou semi-finals. Vaile leia le base o lau presentation. E a foi. O tau walu le atoi si presentations. O tau le mautinoa I upula e tau. Pewa, ia le upa Britania le tfesa oa. It's like you're running a race with your tongues. Pese tuunga lai an wailo tu low. E o upa Britania upuna. Ia vaile le base o lau saunoanga. O lau presentation. Ona kilia lea. Na wawa I se upsa moa. Pe wa follow wa tau le langona te mātou. Po le upusa ona I te talanoma. Iai overall, whaafitai more points. Ai whaaleleia ia lo tu lai mai. Malau presentation. Tolo pulo I le third speaker alano manu. Whaafitai tele lava. Tu ainga presenta sao alea. E te vai fo ia e create talo ta fia e fatupulia lo ta fia ta falongo ta telefia mo tu lo pa pena foi la matamata I say gestures actions are there la ia tanga la e follow ale fallinga ia na upula e fai fa aftai tele lava mo le speaker lon tolo la mano ia le tele sa u aftai tele lava o ai lava la manuia mo tatou semi-final fa mo mole fa onga fa utuanga o fa yatu fa aftai ya na tole wa tano atu bola mo le ai manatu bo mai matou fa masino fa usia ia fa nga wa tano ina mo bola le ga la ya tele le go fa soanga le I tatou autu ia e fausia ia nei vaenga na mole moli mai na male fofuanga o le folosanga ma vaenga whapena ai whaitete fo e teimi e sauele manatu e o pewa au rispiko sau whataita inga e pe laua au I o e whaitete toi run through ai le toi whaitau le leiau lau script ia po lau folosanga ia na ilo le fetu na ita ia le tuli al tato autu te le ilo pe ana o mafau po se pe ana fa pe o se e mamal por kiki pe ese pe so ta inga mal fina ngalen fa nei ave se le upule le po se mele le ai tu wai pe mamal por kiki dono fina ngana fa nei ai ta wa fa tai mo le mai ngole fauinga ina le upolo kiki o na mafuanga e wa tele vaenga e polo kiki e pe e tau ave le upolo no le upolo no mai le ufa Britania le upolo no ma wa tato polo kiki ia mai le ufa Britania le ma wa te mil nei ai pe le upolo kiki e tau ave si o manga tau ave si o manga fai tau le utala o se mele leile pol kiki e pe tau tilo le afianga o tangata I pol kiki lena maua le tato whawhina ngai ngai lua o I tuele lei o le tuele lei o afianga o ainga afianga tangata afianga o le lotu afianga o le malo maua le lei e lou whalongolongo ia le awala na fina wai o le ala leo le fausia o le mana I o le fina unga ia maoa I vaenga e pe ona iai ia e pe mana ia pe ana tau afia ia vaenga tau tulafono ua vaenga mana I tono pol kiki tulafono ta iala ma vaenga o whapena o whainga o whaiunga lena maua le tātou whawhinaunga ta ua I o nei vaenga na e pe o na au mai ai le nei vaenga o le fiafi whaatau vanga whalongolongo atu ape maua mai vaenga na whaatau vanga e maua ai le competitions I vaenga I pol kiki ai mo lau whalongolongo le whaatau vanga I le tātou mata upo lea fiafi whafteitele au talavo velua te loa matua I o alfi naunga e ala le tātou mutala I peona tuina mai whafteitele I tāpenanga sa iai
tātou au talavou lua, au talavou la manu, ka pe fo au talavou masina, mo ta penanga ese. Ia fa pe sawa tu lesi la sanga o tātou whawhinonga. Ia mana ia nei wa ngai wa te whamasino. Ia te wati le tau whainga mar whamoe a whawtei tele. Pol tā penanga o tu sai foi o tātou whawhinonga ne fiaf, whawtai. Ia whawtai masina, whawtai lalo manu, ia malo lava mo ta penanga nea fiafi. Tulanga o tu whinangalo a whaalia nea fiafi. Ia ele au ese se langona I tulanga bo mana tuina te so famasino ia no ta inga lava ina ia falelea to ta penanga ona o le ia le sivainga le so pe mai ata to for the finals ia ole o ta to tala ne fi tricky like titi lava ona tulanga tala no ina le plukiki tono ta to tunu o te momona whaftai atu I le autalvola lo manu onga le na au mai le ko definition o le politics le na tatai ana ia I le tautala noanga I wish nga whapena le autalvo masina au mai se tau ia whaawinga ina o le upu polo kiki ia o le te loa le na tamawhai mai le taitai pa in a figurative way o te loa le taimini nei even the scholars I le lalo lagi ilo yaise agreeable definition for inga le one single definition of politics so you guys had the chance isu yaise definition if it's awi male to tule to te argue mai ai so o le fautuanga la mo tapenanga semi final ia pela wana vatu fo inisi au telefo tilo le lele ulutala brainstorm for le ask questions and ask for help interpret le ulutala na su mai ai le awala au mai le tofinaunga ia o te loa o le mtau le polokiki affects our every aspect of our lives mai lava lo soifua malolo ina tau tono to ainga afia tele tu lava ia fa polokiki so you guys had those opportunities to te titi loea au mai ai le tofa afinaunga male to arguments tu laga fa le presentation pe ona fai atu ia sauno atu ia mulipola ia tau ma fai au talavo umai lua tau ma fai fa mole pe fa pe atu semi-finals please awale tele le time pe 99% of the time le titi lo lava tato le pepa lo le sauni le ile au mai sa au matitilo mai titilo mai mato pe titilo le audience titilo ile kako camera le tu mai pe fa pe to tele titilo mai mato eta wala tu langa le titilo mai male eye contact momoli mai le fe au that you guys did your research la ye fo le to ai te oto au mai ye to manatu kusa fo ya pe fa kala pelo finger research le ya lo engaging le opponent male audience ye pe ya lang ta pe na le lava o nai fautuanga na molta to sa ni atu le semi final po ai level out level sa atu I o nai so ninga nai na fa alele ya tilina ya to tape na mo semi finals malo lava moto manatu fa alele ne afiafi fa malo fo to out level nga tele fa fenga nga mo lang ino ne fa mo fa ftai lava ya malo fa ftai mo le nga fa ftai tele lo fa msino ya la so fa ftai fa oltane pao ya va ver la sunga mo se oi mulpola mo se toa foi ia la sunga fai fau le pule ia wa foi futuanga ia ma tima inga foi mo le aga I rumo tatu fa finaunga ile au ore a fa monuina le fiafi ore unga la ne o tatu fa finaunga le fiafi ole au tala vo e fakasala al manu sala ngolongina tatu o tu wala to moina ia tongi fase lau fase fu malua Aore au talvo le fakasama I masina sa te le tato fa finaunga I le autu wala to mo tongi tolu se lau ivas fu malfitu ya le foringa mai wa awoni ina le talvo e ale fakasama I manu ya mo risi la sanga ya mo tato masina ya pe ona faiatu ya ele mo mani va tato fa mo le sta usanga ya tonu fo ya nga fo ia tato fa finaunga mo foi nisi manatu ia wale tato anga inga mo tato langa la tele moli le fa tele I sunga fa finga ia ma fatua lau au talvo ia mo ta pena leina o tato o talvo mo fa finaunga ia fa pe foi au talvo il fa tino ino tato fa finaunga ne fiaf
o le foi nga fa tele i lango le tato por kalame pia na ye company nga le ol sap o le official commission fa nga palota e fa pel someone rentals fa pel male so ani ale mtanga luenga so i fomara loina i le vaenga lo la tu fa tawaina so asu sortina male crazy salon ia mo le lango ina le tato por kalame ai a manu teleina nei fiafi malau fa so sa mo mo se isi fa popongo le tato por kalame o le fa fina ngau talvau e le vaiaso mo man via tele fa mo tu le afia ngai mai tato e le vaiaso to fa so ifo Ayos falay mamo yung angay. Mga yan nga kong. Dad, mangkua fai kala fo mai fa mai ke oi. Kau ngai pikia ma fa kau me ai se fo malo loina. O le tau mawhata tau e au fiai lo ai mea ai e tele ai mea o ngā e peo vitamini le na rale ma mea o ngā e malo si ai lo kino. E te tau ona filifili mai vae ngai tolu o mea ai e peo mea ai fa tukio e iei ano ngase o manu e iei le moa fasi povi i ama fi ngota fatu ese tusu e lai titi e nao pa telefoara au eina i e 5 pesi le atu aina i le aso. Tama fai pae se lano o fala au aina sili atu ona le malo tino. Mea ai a anu ma mea ai masoa e tele ai le ala balava mai malosi ai foi lo tino ai mai se lava pe a fai o oyo si tanga lue malosi. A e fia mo se tino so fua maloloina o le tau mawhatatau lava le tani. Se kuri mea sau ka avalenga mo ai mas ni Vaikele. Fe fo isu. Ke sau sa oi Vaikele e kaura ura pe. E afero ka makau. E fa sanga pule pau ke sama sama re mai kai e afero le ngavale nga o ngai pa ne rauka. Sole. Mo kwa le va o fiu fa ka dia ku oi. Really usu ko fiu su me ko fa le piko ule o ko su. Tape na ina le malo se fufuanga taua. E ala le whai ngoino a wala ma le wha numero ino fale. A wala wha whai ngo whino whio inga manu malo le atunu. Ai mese o nanga taua i taine mo o mia. Ele si low ra go inga. Le ai, no slow, right? Very fast. Mafia mawali ngola wala man ngumelo fale umar case. Mo nisi wha mtalanga. Wha mtalanga i maina vai ngale puma ele numero alua te siono tastas.
Ati, ska sikit suka ngafam mule. Kivor kang, vokala lua. I lalo tula funu o whainga whaatau vanga o whaatau wa inga ma le puipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma au ranga lua fesfuruon. E te tau I whai o loa o na whai loa pe tu sia tau o loa. I lunga o loa, po lunga o whata o lo te winai o loa. Oi, sa o Ati, se mele maskali siki ngafam mule. E te tau I whai o loa o na tu wina atu le siti pe atapa e tangata whaatau. O nei le siti e te tau o na whaatu langai nai, le aso na whai le whaatau, au whainga o loa na whaatau, au whainga o le tupe na tutongi, I ngō o le whale o loa na whai le whaatau. Awa ke popole. Lea. Ia, kapuang ala ia makakau ka kono. Mangkua mega kole siki wai loa. Fai whalei. Mo nisi whamtalanga whaafsota e maile mtanga ruenga o pisinisi ala manuia maneipa I le leina wili fua lua whaatasi lua lima po o le lua o whaatasi. At your home, a quiet leap is afoot. Home by home, something extraordinary is happening. And it all starts with this. Smart meters are helping Samoa save more energy and helping you save on your bills too. Here is what your smart meter display can tell you. Your new smart meter number is found below the meter screen. In addition, the meter has 3 main display screens: your network connection status, your electricity usage since meter installation in kilowatt hour, and your account balance in units. You will also receive a text notification when your balance is low and when your balance has run out. Call us now for more information. EPC, power for the nation. For any occasion, we have the supplies. The one-stop shop is before your eyes. No one else has the wrench like SOS. Keep in shape and stay healthy with SOS. Check out the selection of quality gym products to help you keep fit and hydrated. And like everything at SOS, the prices are more affordable than you think. No one else makes it special like SOS. Talofa Samoa. Do you know that you can check your water bill and access other SWAT services from anywhere? Even from the safety of your home. Yes, introducing Samoa Water Authority's e-water, where you can check and download your water bill, check your payment history, calculate your water bill, and also link to multiple accounts. Register using this link, which can also be found on our Facebook page and website. You will need the correct account name, number, and your meter number. This can be found on your SWA water bill invoice. So register now and stay safe. Thinking customers, Samoa Water Authority. I'm so hungry. I'm so bored. It's so hot today. I feel like some ice cream. Yeah, Uncle Johnny's ice cream. Yeah, they're the best. Yeah, let's get some Uncle Johnny's ice cream. Yeah. Yum, yum, nom, nom. Uncle Johnny's ice cream. Hi, guys. Please, Mommy, please. We want some Uncle Johnny's ice cream. There's simply nothing like a tasty Uncle Johnny's treat to beat the heat. Right, kids? Flavors, colors. What's your favorite? I love chocolate, vanilla, pineapple. How about strawberry, banana, and crepe? It's so fun, fun, fun. It's so yum, yum, yum. Uncle Johnny's ice cream available in all of your favorite flavors. Also serving you at Vitelli from 8 a.m. to 4 p.m. on Mondays to Fridays and 8 a.m. to 2 p.m. on Saturdays. Ngayon si ikaw ini mereka akan lepas. Tidak.
TZ Perfect Design. Too easy. Ota te la fua i to tonu ala vai tafe, ma ta wha ala o le apoloka ai ala vai ma whaingo fia ai o na lolo vai a so se no fuanga, ai mai se lava i to tonu o le taulanga. O le poloka o ala vai mai nei lolonga e wha leanga i na ai mea tō tino a tangata lau tele, pisinisi, wha pea a seta al malo. Samo ai, ia tātou ngana lue whaatasi e tā awhi le so ona whaotota i vai tafe ma ala vai. Tātou ngana lue whaatasi e pui a tātou mea tō tino ma a seta al tātou malo, ai maise o ni soifua e ono mau pe a lolonga ma tā whenga. Tautua nā, a ma vai tafe ma ala vai, o le fisosoani fo i le nā i le pui o Samoa mai lolonga ma tā whenga. Kids, go look for your mom. Samoa is a beautiful place, but we must remember that our beautiful island home is vulnerable to disasters, and emergencies can happen at any time. To help you plan, prepare, and protect, the Disaster Management Office has some tips to help keep your Ainga safe. Help your family build an emergency kit that contains the essential things your family needs. Keep these things in a strong portable bag in case you need to evacuate. Don't forget the passports, enough drinking water, and canned and dried foods for a couple of days. Don't forget the can opener. Oh, thank you. Don't forget the can opener. Make sure to pack a first aid kit and any essential medicines, torch with spare batteries, radio, and spare clothes. Discuss where you will meet. What is the safest place in your house or village? Where are your emergency supplies stored? Remember to plan for emergencies and include your entire family. The more they're involved, the better prepared they will be.